Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyae kissae masoro ladde riengkalinga. Iyae kissae malewa ladde riengkalinga. Tapi yang menjadi tanda tanya, magiro na atinna Nabitta ribissai? Magi na tannia ajena? Magi na tannia ulunna? Magi na tannia limanna? Nekia magiro na atinna ribissai? Taparajekata. Pappebalinna iyae pakkutanae mega narampe ko panritata. Tapi ri lalenna iye wennie seddi na pappebali urampeangngi. Tega iyaro? Makkeda to panritata, di antara hikmahnya, na ibissaiwi atinna lebbi riolo, ibissaiwi atinna Nabitta lebbi riolo sebelum melalui perjalanan Isra Mi'raj. Nasaba iyaro Isra Mi'raj e, elo'i ripatarimaiang Nabitta parentana sempajang lima wettu. Naiyaro sempajangnge, iyaro sempajangnge dua unsurna. Coba kuningi, Isra Mi'raj e, elo'i ripatarimaiang Nabitta parentana sempajang lima wettu. Naiyaro sempajangnge dua unsurna, engka lahirenna, engka to batenna. Coba kuningi, engka lahirenna, engka to batenna. Pertanyaan, tega riaseng lahirenna? Iyanae jama-jamanna watakkalewe, tettong, roko, sujud, tudang. Nekia pertanyaan, tega tosi riaseng batenna sempajangnge? Iyanaro parengngerangnge ri Puang Allahu Ta'ala. Gangkanna makkedai ayatna Korangnge, "Aqimis salata li zikri." Tettongi sempajangnge untuk parengngerang lao ri aleku. Makkeda to panritata, iyaro parentae makkeda, "Aqimis salat," tettongi sempajangnge, makkebettuangngi makkeda padecengi lahirenna sempajangnge. Padecengi tettonna, padecengi roko'na, padecengi sujudna, padecengi tudanna. Li zikri, untuk marengngerang ri aleku, makkebettuangngi makkeda padecengi toi batenna sempajangnge. Nah, ternyata narekko eloki massempajang, nasuro naparengngerangiki Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Korangnge. Puang Allahu Ta'ala naparengngerangiki ri lalenna Akorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna ko mateppe'e, "idza qumtum ilas shalati," narekko elokko tumennang massempajang, "faghsilu wujuhakum," ajjenne laloki lebbi riolo dengan cara tabissaiwi rupatta, "wa aidiyakum ilal marafiqi," tabissai limatta gangka sikku. "Wamsahu bi ru'usikum," tasapui ulutta, "wa arjulakum ilal ka'baini," nennia tabissaiwi ajeta lettu acikkacitta. Ternyata Puang Allahu Ta'ala narampeangengngi makkeda, kueloki massempajang, sebelum mujama lahirenna sempajangnge, paccingiwi yolo laheremmu melalui jennemu. Coba kulingi, kueloi ripatettong ripugau laherenna sempajangnge, tapaccingiwi lebbi riolo laheretta melalui jennetta. Nairampei denre, makkeda iyatu sempajangnge engka laherenna, engka batenna. Laherenna kedo-kedona watakkalewe, sementara batengnge jama-jamanna atie. Sehingga kuro majjello makkeda, tapaccingiwi laheretta lebbi riolo ri wettu massempajatta ri gau engkatta majjenne. Tetapi sebelum melaksanakan salat, tapadecengi apaccingenna lebbi riolo atitta. Nasaba iyapatu namadeceng kedo-kedona watakkalewe, narekko sicocoi nennia situru'i apaccingenna atie. Makkeda adanna anre gurutta, "La tanfa'u taharatu zahiriyah illa ma'at taharatil batiniyah." De nakkeguna apaccingeng laherengnge, sangngadi nasibawaipi apaccingeng bateng. Gangkanna makkedai anre gurutta, "Ahsinul wudu tanalul khusyu." Padecengiwi jenne'mu, namulolongengngi khusyu'e ri laleng sempajang. Makkulingi, makkeda adanna anre gurutta, "Ahsinul wudu tanalul khusyu." Padecengiwi jenne. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Ar-Rahman, ya Ar-Rahim, ampunilah segala dosa dan semua kesalahan. Bukalah pintu hatinya, berikanlah hidayah-Mu. Jadikanlah hamba-Mu yang istiqomah dalam agama-Mu, dan berikanlah dia keselamatan, kebahagiaan, kebaikan di dunia dan akhirat, serta rezeki yang halal banyak dan berkah, rumah tangga yang sakinah, mawadah dan warahmah kepada seluruh pengunjung dan penonton yang berlangganan dengan Ceramah Bugis Viral Channel dengan menekan tombol subscribe di bagian bawah layar video. Amin ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin hadirat, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Riolo de'napa nakipatterui hikmah Isra Mi'rajetta ri lalenna kesempatan malebbiewe. Untuk lebih abbarakka'na, laoni mai lebbi riolo bacani Suratul Fatihah. Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duae to pajajiatta iya maneng, sininna guru-gurutta iya purae pagguruki nennia didikki, nennia sininna to panritata, semua ulama di mana pun mereka berada. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tentu pada madeceng ripahanna rimakkedanna iyaro Isra Mi'rajna Nabitta, tannia gau'na Nabitta. Nekiya iyaro Isra Mi'rajna Nabitta, gau'na Puang Allahu Ta'ala. Upakkulingi, Isra Mi'raj'e tannia gau'na Nabitta, nekiya gau'na Puang Allahu Ta'ala. Pertanyaan, tege dasarna? Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Masero paccingngi Puang Allahu Ta'ala iya pallaleng penningengngi atanna. De nakkeda mallaleng penniwi atanna. Bennengnge makkedai mallaleng penniwi atanna, berarti iyaro Isra Mi'raj'e gau'na Nabitta. Nekiya makkedai aya'e asra bi 'abdihi, alena pallaleng penniwi atanna, berarti yang menjadi pelaku bukan Nabi Muhammad, tapi yang menjadi pelaku adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Nabi Muhammad hanya menikmati perlakuan yang diberikan Allah kepadanya. Nasaba iyahe Isra Mi'rajna Nabitta merupakangngi gau'na Puang Allahu Ta'ala. Makkedai kaedana ussulu'e, "Kullu fi'lil hakim lahu hikmah." Sininna gau'na Puang Allahu Ta'ala engka maneng hikmahna. Bapak kuningi, "Kullu fi'lil hakim lahu hikmah." Sininna gau'na Puangnge engka maneng hikmahna. Na narekko elo'i iranna-ranna hikmana Isra Mi'raj'e, maega wedding irappi. Nekiya ubatasini ri lalenna iye wennie tellu hikmah. Tega iyaro? Yang pertama, agaro kira-kira hikmana ri lalenna aya'na akorangnge, ri wettunna nabicara Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala allalengeng penninna Nabitta pole Masjidil Haram lao ri Masjidil Aqsa, makkedai aya'na Korangnge, "Subhanalladzi asra bi'abdihi." Masero paccingngi Puang Allahu Ta'ala iya pallaleng penningngengngi atanna. Pakkutanana makkedai, magiro nade nakkeda Puang Allahu Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Masero paccingngi Puang Allah Ta'ala iya pallaleng penningngengngi Muhammad, iyarega, "Subhanalladzi asra bi nabiyyihi." Masero paccingngi Puang Allah Ta'ala iya pallaleng penningngengngi nabinna, iyarega, "Subhanalladzi asra bi rasulihi." Masero paccingngi Puang Allah Ta'ala iya pallaleng penningngengngi surona. Pertanyaan, magi nakkeda Puang Allah Ta'ala bi abdihi, masero paccingngi Puang Allah Ta'ala iya pallaleng penningngengngi atanna? Pertanyaan, magi na ata irampe? Ternyata makkedai penjelasanna to panritata, iyaro Isra Mi'raj'e merupakan perjalanan spiritual Nabi Muhammad iya engkae majjello ri aletturenna rupa tauwe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upakkasse'i, iyaro Isra Mi'raj'e merupakan allalengenna rupa tauwe lettu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karenanya sengaja Puang Allah Ta'ala makkedai bi abdihi iya pallaleng penningngengngi atanna, karena sebenarnya jabatan yang paling tinggi bagi seorang manusia jika dia benar-benar menghamba kepada Allah. Posisi kaminang matanre napunnai seddie rupa tau, narekko engkai mancaji ata tongeng-tongeng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upakkasse'i, kedudukan, jabatan, dan posisi yang paling tinggi bagi seorang manusia, narekko engkai makkeata tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. Pertanyaan, aga saba'na? Nasaba iyatu engkae duami. Upakulingi, iyatu engkae duami. Tega iyaro duae? Mappancajie sibawa ripancajie. Iyamiro engka mappancaji sibawa ripancaji. Iyaro mappancajie iyanaro Puang, sementara ripancajie iyanaro ata. Tempeddingngi ripancajie mancaji Puang, tempedding toi mappancajie mancaji ata. Mappancajie mitu mancaji Puang, ripancajie mitu mancaji ata. Naiyaro idi rupa tauwe ripancajinnaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, kueloki malebbi riolo arajanna Puangnge, tapakkeata tongeng-tongengngi aleta riolo arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, bennengnge makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi nabiyyihi," iyarega "Subhanalladzi asra bi rasulihi," majeppu weddingngi ripaha iyaro mullewe lettu ri Puang Allah Ta'ala, nabinnami nennia surona. Upakkulingi, bennengngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi nabiyyihi," masero paccingngi Puang Allah Ta'ala iya pallaleng penningengngi nabinna, berarti iyaro mullewe lettu ri Puangnge, nabinnami nennia surona Puangnge. Tetapi makkeda Puang Allah Ta'ala bi abdihi, iya pallaleng penningengngi atanna, maka itu isyarat siapapun orangnya, narekko engkai makkeata tongeng-tongeng ri Puang Allahu Ta'ala, insya Allah lettu'i ri Puang. Nekia yang menjadi tanda tanya, agaro ciri-cirinna ata? Upakkulingi, agaro ciri-cirinna ata? Nasaba makkedai to panritata, iyatu rupa tauwe tabbage duai. Makkedai to panritata, iyatu rupa tauwe tabbage duai. Engka rupa tau atanna Puangnge. Engka to rupa tau ripancajinnami bawang Puang. Jadi upatulingi, engka tau Abdullah, atanna Puang Allah Ta'ala, tapi engka to tau tannia Abdullah, tapi riasengngi khalqullah, ripancajinnami Puang Allah Ta'ala. Iyapa naweddingngi iyaro ripancajie mancaji ata, narekko nappunnangiwi duai sipa. Pertanyaan, agaro sipa'na atae? Yang pertama, sifat ibadah. Yang kedua, sifat ubudiyah. Upakkulingi, sipa'na atae dua. Tega iyaro? Sifat ibadah sibawa sifat ubudiyah. Pertanyaan, aga riaseng sifat ibadah sibawa sifat ubudiyah? Rippe'na bahasa Ogi'na makkedai, sifa'na atae napaddupai anu napurioe, nennia napurioi anu napaddupae. Pakkulingi, sifa'na atae napaddupai anu napurioe, nennia napurioi anu napaddupae. Aga bettuanna ipaddupai anu napurioe Puang Allahu Ta'ala, selama iyaro anu ripaddupae anu napurio Puang Allahu Ta'ala, maka saat itu kita beribadah kepada Allah. Nennia ipurioi anu napaddupae, karena pastinya sininna anu napaddupae Puang Allahu Ta'ala pasti engka maneng hikmah. Walangi contoh, engka sahaba'na Nabitta riaseng pangngulutta Zubair ibnul Awwam radhiyallahu anhu. Iyaro pangngulutta Zubair ibnul Awwam malasai ana'na. Nekiya engka jama-jamang isaliweng bola mesti naselesaikan. Walhasil pangngulutta Zubair lokkai paselesaiwi jama-jamanna, naiyaro ana'na malasae indo'nami duangiwi, dalam hal ini benena pangngulutta Zubair. Singkat cerita, jokka wettue, ternyata iyae lapong ana'na lele ri pammasena Puang. Matei ana'na pangngulutta Zubair. Nekiya ternyata iyaro wettue de'pa gaga HP, karenanya informasi kematian si anak tidak langsung sampai kepada bapaknya. Singkat cerita, engkani rewe lapong lakkai, engkani rewe pangngulutta Zubair, iyaro benena mattajeng ri yolona pintue. Sisenna pura mabbere selleng ibali bere sellenna, makkutanai pangngulutta Zubair, "Magani karebanna ana'ta?" Nasaba malasai onna dewe'na nasalai. Pakkutanana makkedai, "Magani karebanna ana'ta?" Ternyata mappebali lapong baine makkeda, "Huwa askanu mimma kana." iyaro anatta liwe'ni sennanna. Liwe' mettoni sennanna, nasaba' mateni lapong anana. Pappahanna pangngulutta Subair, nasengngi madising-dising ana'na gangkanna madeceng istirahatna. Walhasil, de'na terru lo mitai ana'na. Singkat cerita, riebbukeng anre-kanre ri bainena. Sisenna pura manre, makkutanai lapong baine makkeda, Daeng, engkaro maelo uwakkutana. Makkeda pangngulutta Subair, aga ngarenaro? Makkeda lapong baine, engka tau elo pake panteng. Na kebetulan de'gaga pantenna. Walhasil, lokkai ri bali bolana pinreng panteng. Naipinrenginni panteng ri bali bolana. Ternyata pura napake iyaro pantengnge duangngesso tellungngesso, ternyata iyaro punnana panteng lokkai malai pantenna, de'na puadangngi to minrengnge. Pertanyaan, weddikka macai iyaro to minrengnge? Makkeda pangngulutta Zubair, de' nawedding macai iyaro to minrengnge. Nasaba iyaro panteng nalae pantenna mettomma, kemudian iyaro malae panteng punnana mettomma panteng. Terpaksa makkeda lapong baine, ko mappakkuitu daeng, padecengiwi sabbara'mu, matei ana'mu onna arawengnge, nalani taro-tarona Puangnge, napinrengiwi Puang Allahu Ta'ala. Gangkanna iyaro wettue, de'gaga napuada pangulutta Zubair, sangadinna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taparajeka dampeng. Iyaro inna lillahi kuengkalingai liwe' ponco'na. Nekiya makkedai to panritata, maponco' bacana, nekiya maliung akkattana. Cuma engkami biasa sala bettuangi. Makkuling, iyaro inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maponco' bacana. Nekiya maliung akkattana, cuma engkami biasa sala bettuangi. Nasaba engka bettuangi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, makkedai idi'e poleki ri Puang Allah Ta'ala, nennia kutomi Puang Allahu Ta'ala nreo. Kita dari Allah dan akan kembali kepada Allah. Taparajeka dampeng, kutabettuangi makkeda poleki ri Puang Allahu Ta'ala, nakurangini lise'na baca. Aga saba'na? Nasaba bahasa Arabna poleki ri Puangnge, de' nakkeda inna lillahi, tapi makkedai inna minallah. Pada to tu makkedaki poleka ku sikolae, ana minal madrasah. Saya dari sekolah. Na de' nakkeda lapalengnge inna minallah, tapi makkedai lapalengnge inna lillah. Pertanyaan, aga bettuanna iyaro? Makkeda to panritata, iyaro hurufu lamenna, iyaro hurufu lamenna lillahi riasengngi lamu lil milkiyah. Hurufu lameng majjello ri appunnangeng, sehingga inna lillahi, makkebettuangngi makkeda idi'e appunnangennaki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engkaki mangaku nappunnangi Puang Allahu Ta'ala, majeppu engkaki sadia nakkelo-kelori Puang. Iyanae riaseng tapaddupai anu napurioe, nennia tapurioi anu napaddupae. Narekko madecengngi addupana iyaro denre duae sewa-sewa, ibadah sibawa ubudiyah, majeppu idi'na tu ata tongeng-tongeng riolo arajanna Puangnge, na narekko engkani mancaji ata tongeng-tongeng riolo arajanna Puang Allahu Ta'ala, insya Allah madecenni tu lettutta nennia natarimata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanae hikmah pertama. Hikmah yang kedua, perjalanan Isra Mi'raj dimulai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nainappa menre ri langi pitu susungnge. Namassamaturu'i sininna to panritata makkeda, gau' mula-mula iya engkae maddupa ri ale malebbi'na Nabitta ri wettunna elo Isra Mi'raj, gau mula-mula iya maddupae ri ale malebbi'na Nabitta ri wettunna elo Isra Mi'raj, iyanaritu syaqqus sadri, ipuwe'i arona Nabitta, mappammula ri edda'na, lettu ri ase'na awanenna, nainappa ripessu atinna Nabitta, naribissai nasaba uwai Zamzam, sisenna mapaccing atinna Nabitta, ipennoi nasaba eppa'e sewwa-sewwa, teppo paddissengeng nyameng kininnawa sibawa tentuang masse. Sisenna penno atinna Nabitta, iputtama paimeng atinna Nabitta ri arona, nainappa ipasiameng paimeng arona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyahe kissae masahoro ladde riengkalinga. Iyahe kissae malewe ladde riengkalinga. Tapi yang menjadi tanda tanya, magiro na atinna Nabitta ribissai? Magi na tannia ajena? Magi na tannia ulunna? Magi na tannia limanna? Nekia magiro na atinna ribissai? Taparajai kada. Pappebalinna iyahe pakkutanae mega narampe ko panritata. Tapi ri lalenna iye wennie seddi na pappebali urampeangngi. Tega iyaro? Makkeda to panritata, di antara hikmahnya, na ibissaiwi atinna lebbi riolo, ibissaiwi atinna Nabitta lebbi riolo sebelum melalui perjalanan Isra Mi'raj. Nasaba iyaro Isra Mi'raj e, elo'i ripatarimaiang Nabitta parentana sempajang lima wettu. Naiyaro sempajangnge, iyaro sempajangnge dua unsurna. Coba kuningi, Isra Mi'raj e, elo'i ripatarimaiang Nabitta parentana sempajang lima wettu. Naiyaro sempajangnge dua unsurna, engka lahirenna, engka to batenna. Coba kuningi, engka lahirenna, engka to batenna. Pertanyaan, tega riaseng lahirenna? Iyanahe jama-jamanna watakkalewe, tettong, roko, sujud, tudang. Nekia pertanyaan, tega tosi riaseng batenna sempajangnge? Iyanaro parengngerangnge ri Puang Allahu Ta'ala. Gangkanna makkedai ayatna Korangnge, "Aqimis salata li zikri." Tettongiwi sempajangnge untuk parengngerang lao ri aleku. Makkeda to panritata, iyaro parentae makkeda, "Aqimis salat," tettongi sempajangnge, makkebettuangngi makkeda padecengi lahirenna sempajangnge, padecengi tettonna, padecengi roko'na, padecengi sujudna, padecengi tudanna. Li zikri, untuk marengngerang ri aleku, makkebettuangngi makkeda padecengi toi batenna sempajangnge. Nah, ternyata narekko elokki massempajang, nasuro naparengngerangiki Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Korangnge. Puang Allahu Ta'ala naparengngerangiki ri lalenna Akorangnge. Ya ayyuhalladzina amanu, e sininna ko mateppe'e, idza qumtum ilas salati, narekko elokko tu mennang massempajang, faghsilu wujuhakum, ajjenne laloki lebbi riolo dengan cara tabissaiwi rupatta, wa aidiyakum ilal marafiqi, tabissaiwi limatta gangka sikku, wamsahu biru'usikum, tasapui ulutta, wa arjulakum ilal ka'baini, nennia tabissaiwi ajeta lettu acikka-cikka. Ternyata Puang Allahu Ta'ala narampeangengngi makkeda, kueloki massempajang, sebelum mujama lahirenna sempajangnge, paccingiwi yolo lahiremmu melalui jenne'mu. Coba kulingi, kueloi ripatettong ripugau lahirenna sempajangnge, tapaccingiwi lebbi riolo lahiretta melalui jenne'ta. Nainampei denre, makkeda iyatu sempajangnge engka lahirenna, engka batenna. Lahirenna kedo-kedona watakkalewe, sementara batengnge jama-jamanna atie. Sehingga kuro majjello makkeda, tapaccingiwi lahiretta lebbi riolo, riolo tu massempajatta rigau engkatta majjenne, tetapi Tetapi sebelum melaksanakan salat, tapadecengi apaccingenna lebbi riolo atitta. Nasaba iyapatu namadeceng kedo-kedona watakkalewe, narekko sicocoi nennia situru'i apaccingenna atie. Makkeda adanna anre gurutta, "La tanfa'u taharatu zahiriyah illa ma'at taharatil batiniyah." De nakkeguna apaccingeng laherengnge, sangadi nasibawaipi apaccingeng bateng. Gangkanna makkedai anre gurutta, "Ahsinul wudu tanalul khusyu'." Padecengiwi jenne'mu, namulolongengngi khusyu'e ri laleng sempajang. Mappakkulingi, makkeda adanna anre gurutta, "Ahsinul wudu tanalul khusyu'." Padecengiwi jenne'mu, namulolongengngi khusyu'e ri laleng sempajang. Terkadang ku massempajangngi, nulle takabberekki, nulle bacaki Fatihah, nasandale'engngi engngerang. Nulle mattahiyakki, ternyata dapurengnge mi engngerang. Nulle mattahiyakki, ternyata TikTokta mi engngerang. Mabiasa engka makkutana, "Magi napparellu ku massempajang namompo maneng iyae?" Pertanyaan, maga metto adecengenna jennetta. Jangan sampai wettutta majjenne, laheretta mi tapaccingi, nekia dena madeceng accoerenna apaccingenna atitta wettutta majjenne. Apa terkadang engka tau majjenne, situmua nagoso'na limanna, situmua to mabbicara. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kutoniro majjello ri makkedanna, magiro na atinna Nabitta ibissai sebelum Isra Mi'raj? Karena itu isyarat nilainya seorang manusia bukan karena penampilan fisiknya, tapi nilainya seorang manusia apa yang ada di dalam hatinya. Angke'na seddie rupa tau tannia akessingenna watakkalena, tapi angke'na seddie rupa tau iyanaritu akessingenna batenna, iyarega akessingenna atinna. Taparajeka dampeng eloka makkutana. Siaga ellinna iye botolo? 3000. Ellinna iyahe botoloe 3000. Nasaba wae rinung lise'na. Bennengnge iyahe botoloe isullei lise'na mancaji sirup, nulle menre ellinna mancaji 15.000. Tapi bennengnge iyatomma botoloe isullei lise'na mancaji cani, insya Allah menre 50.000. Tapi bennengnge iyahe botoloe isullei lise'na mancaji uwae cemme, insya Allah degaga harga. Pertanyaan, magi nasisala ellinna botoloe naiya muaro botoloe? Pappebalinna, angke'na iyahe botoloe tannia botolo'na, tapi angke'na iyahe botoloe lise'na botoloe. Karenanya makkeda to panritata, kuniro monro hikmana, sebelum Isra Mi'raj Nabitta, atinna lebbi riolo ribissai sebagai papparengngerang lao ri umma'na Nabitta, makkeda kueloko makkeangke riolo arajanna Puang Allahu Ta'ala, padecengi lebbi riolo apaccingenna atinna. Tamarajeka nampu. Engka to werekkada rampi. Makkeda, iyatu timunna tolinoe pada le'ba timunna cere'e. Iyatu gare timunna tolinoe pada le'ba timunna cere'e. Aga bettuanna? Agi-agi engka ri lalenna cere'e, iyatu messu ku timunna. Wae rinung ilalo, wae rinung messu, kopi ilaleng, kopi messu, sirup ilaleng, sirup messu, mustahele sirup ilaleng na kopi messu. Iyanaro saba'na makkeda anre gurutta Imamul Ghazali, "Innamal kalamu la fil fuadi wa ju'ilal lisanu lil fuadi dalila." Sitongenna iyatu werekkadae engkai ri laleng ati, nekiya ipancajiwi timue untuk pannessai lise'na atie. Makkulingi, makkeda adanna anre gurutta, "Innamal kalamu la fil fuadi wa ju'ilal lisanu lil mapannessai lise'na atie. Gangkanna tapanajai addampeng engka werekkada ogi. Iya poleka Barru. Makkeda bahasa ogi'na to Berrue, saddanna tinue riasengngi ette, ette timu. Saddanna atie riasengngi etto, etto ati. Iya, boma kapang kumai. Saddanna timue ette, saddanna atie etto, iyanna tosi saddanna orie ettu. Terus ini pada betulna. Ette, etto, ettu. Pertanyaan mami nappakkuro, makkedai ogie nigi-nigi tau mette timunna. Nasituru ettonna atinna to salama iyatu. Tapi nigi-nigi tau mette timunna, nasisalai ettonna atinna, degaga angke'na ette'na timunna, sangngadi pada lebba'mi tu angke'na ettue, na aga nawawa ettue kebbong. Bahkan mabiasai makkeangkai ettue naiya ette salae, nasaba narekko mettui tauwe, messu'i lasana, tapi narekko mette salai tauwe, terkadang tama lasana. Kunihe monroi kumana na atinna Nabitta lebbi riolo ribissai sebelum Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatona tu saba' taparajaika addampeng hadirin yang dimuliakan Allah. Iyatona tu saba' Nabitta sallallahu alaihi wasallam napagguruki paddoangeng, bahkan saisanna to panritata. Saisanna to panritata naamalakengngi, nasaba' engka sala seddi to panritata. Engka sala seddi to panritata riaseng anre gurutta Anre gurutta Ali. Allahumma shalli wa sallim. Perlu dewi asli. Engka sala seddi to panritata purai mannippi siruntu Nabitta. Na ri laleng tinro, ri laleng tinro, Siruntu'i Nabitta nainappa mabberekkadai ri Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, ud'ullaha li ayyuhyiya qalbi." Makkeda iye lapong to panrita ri Nabitta ri laleng tinro makkeda, "Eh, surona Puang Allahu Ta'ala, tello doangengnga ri Puangnge, bara kuaga simata napapuoi atikku." Makkeda anre gurutta, "Eh, surona Allah Ta'ala, tello doangengnga ri Puangnge, bara kuaga simata napatuoi atikku." Ternyata mappebaliwi Nabitta ri laleng nippinna iye anre gurutta, makkeda, "Idza aradta ayyuhyiyallahu qalbaka wa la yamutu abada." Narekko elokko simata napatuo atimmu Puangnge na de nengka namate atimmu, faqul, baca laloi. Baca laloi, baina sunnatil fajri wa fardhiha. Pallawangenna sempajang sunna'na subue nennia sempajang parellunna. Makkeda Nabitta, baca laloi pallawangenna sempajang sunna'na subue nennia sempajang parellunna. Aga bettuanna? Ku purani bang massempajang sunna'ni yolona subue dua rakaat. Selesai massempajang sunna, itajeng-tajenni kame'e, ibacani iyae bacae makkeda Nabitta arba'ina marrah, wekka 40 makkuling mubaca. Aga iyaro? Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Makkulingi, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Upakkulipi, ya Hayyu ya ya qayyum, la ilaha illa anta, pallawangenna sunna'na sukkue nennia sempajang parellunna, arba'ina marratan, wekka 40 makkuni, berdasarkan iyaro denre nippinna anre gurutta, keteranganna makkeda nigi-nigi mamalakengngi simata ipatuoi atinna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upakkulingi bacana. Ya Hayyu, Ya Qayyum, la ilaha illa anta. Maponco mua. Tapi upakkulingi ciceng. Pak mutu maponco masolani antena. Ya Hayyu, Ya Qayyum, la ilaha illa anta. Mari kita sama-sama. Satu, dua, tiga. Ya Hayyu, Ya Qayyum, la ilaha illa anta. Wekka 40 makkuni pallawangenna sunna'na subue nennia sempajang subue. Mammuare napabarakkaki Puang Allahu Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, yang ketiga, hikmah yang ketiga. Kurang pede makkeda telluna. Na telluni. Hikmah yang ketiga. Magiro Isra Mi'rajna Nabitta, itiwi lebbi riolo Nabitta pole Masjidil Haram lao ri Masjidil Aqsa, nainappa menre. Kenapa tidak langsung dari Masjidil Haram terus ke atas? Ternyata iyae pakkutanae nabali Puang Allahu Ta'ala ri lalenna subhana, ri makkedanna sengaja upallaleng penni atakku pole Masjidil Haram lao ri Masjidil Aqsa, linuriyahu min ayatina, nasaba elo'i ripitaiyyang Nabitta saisa tanra-tanra araja akuasangenna Puang. Gangkanna dalam perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, maega kajajian naita Nabitta. Pertanyaan, tega iyaro? Yang pertama, engka naita Nabitta. Engka tau ri lalenna seddie esso mattaneng-taneng. Ri lalenna iyaro essoe, tuo taneng-tanenna nabbua. Ri lalenna muto iyaro essoe mingngala. Sisenna pura mingngala, tuosi pemeng taneng-tanenna, mingngalasi. Tuosi pemeng taneng-tanenna, mingngalasi. Bettuanna ada, mingngala tea paja. Maseleng Nabitta, namakkutana ri malaikat Jibril, "Ya Jibril, ma hadza?" Jibril, akkalarapangeng aga iyae? Iyae kissae malewa riengkalinga. Tetapi taperhatikangngi pappebalinna malaikat Jibril. Makkeda Nabitta, "Ya Jibril, ma hadza?" Akkalarapangeng aga iyae? Makkeda malaikat Jibril, "Haula'il mujahiduna fi sabilillah." Iyanaro akkalarapangenna tau mattunru-tunrue, mattongeng-tongengnge ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga bettuanna, mattongeng-tongengki ri agamana Puangnge, mattunru-tunruki makkamala ri laleng agamana Puangnge, napalliccu-liccuni appalatta Puang Allah Ta'ala, samanna mingngala tea paja matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Mompo pakkutana. Magiro sininna haddese'na Isra Mi'raj e, sepanjang bacaakkan, tabaleka dapat, sepanjang bacaakkan, iyaro iya uruntu'e, semua hadis-hadis Nabi yang berbicara tentang Isra Mi'rajnya Nabi, peristiwa pertama yang dilihat oleh Nabi Muhammad dalam perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyanaritu iyaro denre peristiwa engka naita Nabitta tau mattaneng-taneng namingngala matteru. Ternyata makkeda to panritata, sengaja Puang Allah Ta'ala peristiwa pertama yang diperlihatkan kepada Nabi Muhammad adalah gambaran orang-orang yang bersungguh-sungguh beramal dan beribadah di jalannya Allah, karena itu merupakan isyarat, kumapaccinni atimmu, paddupai iyatu apaccingenna atimmu, ri gau engkanna matinuluko makkamala nennia makkasiwiang. Karenanya itu merupakan isyarat iyaro teppe'e ri laleng ati, nekia addupana teppe'e ri watakkalewe. Oleh karenanya, tapaccingiwi atitta barakkuaga madecengi teppe'ta, tapi iyapatu nasukku teppe'e narekko nasibawaiwi al-amalus salih, amala madeceng. Gangkanna iyanae tubutta maelo ripakkeguna untuk makkamala madeceng. Taparajeka tangko, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Masolo ladde ayat. De naripancaji rupa tauwe sangadinna barakkuaga makkasiwiang ri Puang Allahu Ta'ala. Aga bettuanna? Tujuatta ripancaji untuk makkasiwiang ri Puangnge. Walangi contoh. Makkedai to panritata, makkeangke'i sewwa-sewwae narekko ripakkegunai situru peruntukanna. Pakkulingi, makkeangke'i sewwa-sewwae narekko ripakkegunai situru peruntukanna. Walangi contoh, songko. Makkeangke'i songkoe narekko kui ulue ripasang, nasaba iya mettoro peruntukanna. Tapi engka tau, engka songkona, samanna makurang-kurang angke songkona nataro. Nasaba ternyata wettunna tudang, tannia ku ulunna napasang, kutosi uttunna. Engka to makkuro. Berarti iyapa nakkeangke songkoe narekko kui ulue ripasang nasaba iya mettoro peruntukanna. Aga bettuanna? Ku eloki pakkeangkei watakkaleta, tapakkegunai watakkaleta situru peruntukanna. Na aga peruntukanna watakkaleta? De'gaga laing sangadinna, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De' upancajiwi rupa tauwe sangadinna untuk makkasiwiang, beribadah lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia taparajeka dampeng mengenai persoalan ibadah, tannia amegangenna natajeng Puang. Makkulingi, naiya riasengnge ibadah, tannia amegangenna natajeng Puang Allahu Ta'ala. Tapi iyaro natajengnge Puang Allahu Ta'ala, annennungenna amalata. Makkulingi, natajengnge Puang Allahu Ta'ala tannia amegangenna amalata. Tapi natajengnge Puang Allah Ta'ala annennungenna amalatta. Taroni cedde, yang penting mannennungengngi. Jauh lebih baik daripada maega nekia mappettu. Tapi tentunya yang lebih baik, iyatona maega, iyatona mannennungeng. Makkeda Nabitta, "Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla." Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, amala mannennungengnge namu cedde muna. Aga bettuanna? Ku de'pa nariulle jamai maegae, paling tidak cedde tona tapannennungeng. Pakkulingi, ku de'pa nariulle jamai maegae, paling tidak cedde'e tonaha tapannennungeng. Walangi contoh, sempajang duhae. Sempajang duhae minimal dua rakang. Siega-egana 12 rakaat. Oleh karenanya, bila memungkinkan, tajamai sempajang duhae 12 rakaat. Tapi narekko de'pa nariullei 12 rakaat, 10 tona. Narekko 10 lagi de' topa nariullei, arua tona. Narekko arua lagi de' topa nariullei, enneng tona. Narekko enneng lagi de' topa nariullei, patang rakaat tona. Narekko patang rakaat lagi de' topa nariullei, duang rakaat tona. Narekko dua rakaat lagi de'pa nariullei, magana. Iyanae pembuktian al-mujahiduna fi sabilillah, mattunru-tunruki ri agamana Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, Engka naita Nabitta, engka tau napalorong lilana messu. Sisenna lorong lilana, igoncing-goncing lilana gangkanna pettu. Sisenna pettu isambung, igoncisi, pettu isambung, igoncisi, pettu isambung, goncisi. Jadi jama-jamanna tu igoncing, igoncing lilana. Namasereng Nabitta, namakkutana ri malaikat Jibril, "Ya Jibril, man haula?" Jibril, iga iyaro? Manengka engka tau masessa mappakkutuli igoncing-goncing timunna sibawa lilana? Ternyata mappebali malaikat Jibril makkeda, "Haula'i khutaba'ul fitnah, yaquluna ma la yaf'alun." Iyanaro akkalarapangenna tau magalae maccerama, nassuroangngi decengnge na alena de' najamai, nappesangkangngi jae na alena laku-lakui. Narekko engka makkuro modele'na, igonci-gonci matti timunna sibawa lilana. Masessa di maccerama. Tabalajeka tampe. Iyaro ku mabbicaraki ri yase'na mimbara'e malemma mua. Macceramaki ri yase'na mimbara'e magampang mua. Nekiya iyaro mawerre'e pertanggungjawabanna iya ipau. Aga saba'na? Nasaba yakketorengngi isuroammai tauwe lo mabbere jama naidi liwe uttutta. Isuroammai tauwe massidekka naidi liwe sekketa. Tawalajeka tampe Bapak dan Ibu sekalian, anre gurutta Mangkoso, pimpinan Pondok Pesantren DDI Mangkoso, anre gurutta Farid Fajidi. Puraka napangajari. Makkeda gurutta, "Na, kulokkako masigie, aja lalo engka nakosong kantongmu." Makkeda gurutta, "Na, kulokkako masigie, aja lalo engka nakosong kantongmu." Bettuanna engka lalo doi kupali kantong. Aga saba'na tudang ammako ri laleng masiji, natappa engka celengang lalo ri yolomu, paleppang lalo iyaro celengangnge ri yolomu untuk mala penumpang pole ri kantongmu. Nasaba narekko menre'ko maccarama ri yase'na mimbara'e, mubicarai sekke'e, mubicarai wakkape'e, mubicarai sumbangangnge, mubicarai passidekkae, mubicarai infak'e, nanaitako jamaae celengang lalo ri yolomu na de'gaga mutaro kuro, makkeda gurutta sia-siai caramamu. Aga saba'na? Seddi gau sisebbu werekkada, mamosoi gau seddi naiya ada sisebbu. Kuni monro watanna paccaramae. Gangkanna tabalajai kadampe, napasengi gurutta makkeda kita sebagai tokoh agama, narekko engka elo ijama, engka elo ripugau, yang perlu diperhatikan bukan persoalan boleh atau tidak, tapi maeloe diperhatikan pantas atau tidak. Aja taitai makkeda weddingga, de'ga nawedding, tapi iyaro taitae sitinajaga iyarega de'na sitinaja. Nasaba wedding jaji engka tau wedding najama ero jama-jamangnge, tapi de'na sitinaja ijama idi ustaz. Nah, yang apa lagi? Hadirin yang dimuliakan Allah, urampe denre makkeda tellu. Atau tellu dongeng. Karenanya utambai seddi sebagai pappakkenna. Nasaba insya Allah matu kusugui rewenni to di Mangkoso. Gangkanna eloka tutui iye ceramata dengan dua hal. Mamuare, mamuare, weddingngi mancaji ole-ole lao ri idi maneng. Aga iyaro pertama, menre Nabitta mammeraji, narapi Sidratul Muntaha. Iyaro Nabitta, naitaga Puang Allah Ta'ala iyarega nade? Masaboro engkalingai. Pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, bainena Nabitta. Makkedai Nabitta wettunna mammeraji, de' naita Puang Allahu Ta'ala. Pangulutta Abdullah ibnu Abbas, sappisenna Nabitta, makkeda wettunna Nabitta menre mammeraje, naita Puang Allah Ta'ala. Pertanyaan, magiro pangulutta Aisyah makkeda de' naitai, pangulutta Ibnu Abbas makkeda naitai? Ternyata pangulutta Aisyah makkutanai ri Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, hal ra'aita rabbak?" E surona Puang Allah Ta'ala, muitaga Puang Allah Ta'ala? Makkutanai pangulutta Aisyah, "Ya Rasulullah, hal ra'aita rabbak?" Muitaga Puang Allah Ta'ala? Makkedai Nabitta, "Ra'aitu nura, tajang uwita." De' nakkeda Nabitta uwitai, de' to nakkeda de' uwitai. Tapi makkedai tajang uwita. Gangkanna makkeda pangulutta Aisyah, Nabitta, de' naita Puang Allah Ta'ala. Tapi makkeda pangulutta Abdullah ibnu Abbas, naita Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkeda pappebalinna Nabitta, tajang uwita, na makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, "Allahu nurus samawati wal ard." Puang Allah Ta'ala tajanna langi'e nennia lino. Gangkanna pura makkebettuang makkeda naita. Aga bettuanna? Nassisalangi to panritata, naitaga iyarega de' naita. Pakkutanana makkukkuangnge, tegaena yakkatenni idi ammengnge? Makkeda to panritata, magiro Nabitta de' napannessai nennia de' napakkasse'i makkeda naita iyarega de' naita. Pakkuling, magiro Nabitta de' napannessai nennia de' napakkasse'i makkeda naita Puang Allah Ta'ala iyarega na de'. Ternyata makkeda to panritata, assitanenna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala rahasiana Puangnge sibawa Nabitta, nasaba rahasiana Puangnge sibawa Nabitta, aja' namalampe bicaratta idi atae. Iyaro maeloe ribicara, pole-pole aga natiwirengngi Nabitta. Makkulingngi, aja' nacampu wettutta bicara makkeda naitaga iyarega na de', nasaba assiruntukenna Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, rahasiana Puangnge sibawa Nabitta, iyaro urusatta idi, ole-ole aga natiwirengngi Nabitta wettunna pole mammeraje, na de'gaga laing sangadinna sempajang lima wettue. Terakhir sebagai penutup, taparajai addampeng. Agi-agi elo tajama, agi-agi elo tapugau, tapahaderei Puang Allah Ta'ala nennia surona. Pakkulingi, agi-agi elo tajama, agi-agi elo tapugau, tapahaderei Puang Allah Ta'ala nennia surona. Pertanyaan, maraga bettuanna? Makkeda Nabitta, "Kullu amrin zi balin la yubda'u bi bismillahi fahuwa aqta'." Sininna jama-jamang madecengnge, na de'na ripammulai bismillah, mappettu barakka'na. Aga bettuanna? Selama engka mui bismillah, taroi maponco bacae, insya Allah engka tu barakka'na. Nekiya namu malampe bacae, narekko degaga bismillahna, mappettu to barakka'na. Aga bettuanna? Ibaca bismillah, berarti itu simbol ipahaderei Puang Allahu Ta'ala. Berarti engkangetta mabbismillah, turungi barakkae pole ri Puang Allahu Ta'ala. Sementara ipahaderei Nabitta, iyanaritu engkaki massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namakkedai Nabitta, "Man shalla alayya salatan, sallallahu alaihi biha asyra." Nigi-nigi tau massalawa ri aleku wekka siseng, massalawa ri Puang Allah Ta'ala ri alena wekka 10, bettuanna iyaro, narekko idi massalawa, yello doangengngi Nabitta, tapi narekko Puang Allah Ta'ala massalawa, namaseiki Puangnge. Sehingga makkebettuangngi makkeda, nigi-nigi massalawa ri Nabitta wekka siseng, riamaseiwi ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. Berarti iyatu salawae assabareng napole pammaseu. Upakkulingi, bismillae paturu barakka, salawae papole pammase. Tapammulaiwi jama-jamatta nasaba bismillah nennia salawa, nasaba ku maddeppungenni barakkae sibawa pammasewe, pole ritu apatulungenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira mamadaini ro ceramata ri lalenna iye wennie. mamuare-mamuare napabbarakkaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan marhuman ma'suma. Allahumma ijma'na biman tuhibbu wa waffiqna lima tuhibbu wa tarda, ya dzal jalali wal ikram. Allahumma barik abna'ana wa banatina. Allahumma barik abna'ana wa banatina. Waj'alhum fi amanika wa dhamanik. Wahfazhum bihifzika ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamizana min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlil syarri wad dhair. Allahumma waffiqna wa iyyahum li ta'atik, warzuqna birrahum, warzuqna birrahum ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa auladana min ibadikas salihin wa auliyaikal muqarrabin wa asfiyaikal mukhlasin ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.